Cosas que me gusta hacer en Chicken Gun. Inundar un mapa entero. Transición épica. Hacer de noche el mapa, porque sí. Y luego buscar un lugar donde puedas hacer una casita y ponerle luces. Y por último, jugar con el tamaño de mis sombreros u objetos. ¡Qué gracioso! Me veo sin sombrero. Y eso sería todo por el video de hoy. Ja, ja, ja.